Keta haluha subscribe no hanehan butaun notifikasaun atu nune'e ita-boot sira labele lakon informasaun foun husi ami. Obrigada. Inséndiu ne'e akontese kinta semana ne'e, mais ou menus tuku 3 madrugada oras Timor-Leste, iha eis Merkadu Comoro, Postu Administrativu Dom Aleixo, Munisípiu Dili. Husi inséndiu ne'e, parte servisu bombeirus to'o iha fatin hodi hamate ahi ne'ebé mak lakan hela, maibé komunidade barak nia sasán labele salva. Abitante Eustáquio Fernandes husu governu atu fó apoiu emerjénsia ba vítima sira, tanba lakon sasán uma laran no sasán ne'ebé mak durante ne'e sira fa'an hodi sustenta moris. I ha'u hela duni iha fatin akontesimentu ne'e duni. I akontesimentu ne'ebé ke akontese iha ami-nia área ou bairru ne'ebé ke ami hela ba. Ne'ebé ha'u mós derrepente ba to'o tuku 4 hanesan ne'e mak foin hakfodak tanba ne'e oras deskansa ninian, ne'ebé to'o tiha tuku 4 pas mak ha'u hakfodak área ai-han sa'e, entaun ha'u haruka ha'u-nia be ferik-oan, ha'u-nia oan. Ha'u bolu sai sira, sira na'in-rua, tanba haree ahi mós komesa maka'as ona, ha'u dehan sasán sira-ne'e ita lalika salva uluk sasán sira-ne'e, tanba ita sasán, ita ema, tanba ita ema mak buka sasán. Ne'ebé sasán ne'e husik atu dokumentus, atu sasán saida de'it, husik ba, tanba ita ema mak importante. Ne'ebé ita ema moris mak foin be buka sasán sira-ne'e. Ne'ebé akontese mai ami-nia bairru i ami-nia fatin hanesan ne'e, ne'ebé ha'u reprezentante nu'udar ami bairru ida-ne'e, ha'u rekomenda ba parte relevante ruma no mós parseiru ruma ne'ebé ke nasaran ami la husu buat barak, maibé ami husu hanesan kalen, ai ruma atu nune'e ami bele tidin fila fali ami-nia fatin ne'ebé ke hanesan agora na'in hirak haree daudaun, mai tun mai de'it haree daudaun. Ha'u sa'e ho kalsa ida, kamiza ida ne'e de'it. Ha'u-nia feen, ha'u-nia oan mós hanesan ha'u, ami na'in-tolu tanan foti mak kalsa ida, kamiza ida ne'ebé ke ami taka hela ne'e de'it. Maibé nein atu ka be sasán sira ki'ik boot uitoan nein atu nunka mais be salva, lori sai ki'ikoan ida mós lae. Ne'ebé tanba agora iha serka sanitária, ne'ebé ami-nia preokupasaun mak oinsá hanesan ajuda netik, kalen, ai ruma atu nune'e ami bele hatuur fila fali ami-nia fatin atu nune'e sai mahon ba ami. Tanba ami ne'e lubuk la asa mesak i depois ha'u ida daudaun agora ko'alia ne'e mós ha'u nu'udar reprezentante ha'u-nia maluk sira. Sai hanesan tilun matan ibun hodi nune'e hato'o ba na'in hirak atu nune'e bele tempu badak nia laran bele ajuda ami atu nune'e bele, ami mós bele hela fila fali. Tanba ami barak hanesan ne'e, ami atu bá hela família sira mós dala ruma araska tanba estadu emerjénsia. Ne'ebé sira mós bá han araska, ami bá tan, entaun automatikamente araska ne'ebé. Aleinde ne'e, Vise-Ministra Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, Signi Verdial, promete sei fó apoiu emerjénsia ba vítima inséndiu sira iha eis Merkadu Comoro. Maibé sei halo uluk identifikasaun ba uma-kain hira mak afetadu iha inséndiu ne'e. Husi MSS normalmente ita iha ekipa ne'ebé ita servisu konjunta ne'e, hamutuk ho Protesaun Sivíl, intervensaun primeiru ne'e Protesaun Sivíl, i señór diretór iha ne'e hela, agora daudaun tékniku sira reuniaun hela, oinsá atu hatún apoiu konjunta mai. Neste momentu sira reuniaun, tun mai rekolla dadus, ita tenta lalais apoiu balu ne'ebé ke ita-nia komunidade sira presiza, bele hatún lalais mai ohin loron. Ida-ne'e mak ita halo servisu la'o hamutuk ho Protesaun Sivíl, Interiór, MSSI, no mós sira seluk ne'ebé, ministériu sira seluk ne'ebé relevante. Ne'ebé agora la'o hela, tékniku sira servisu hela, namanas hela, para tun mai rekolla dadus, para hatún lalais apoiu umanitária lalais tun mai ohin loron. Atu harii uma ne'e servisu fízika, normalmente agora daudaun ne'e ita-nia ministériu estatál maka halo ne'e, sira maka harii hela uma ba kbiit-laek ne'e, faze tuirmai. Agora iha 24 horas ita tenke asegura lai, ita asegura lai ita-nia komunidade sira iha fatin seguru, sira iha ai-han, sira bele toba iha fatin di'ak. Depois faze sira tuirmai mak ita haree fila fali ba konstrusaun fízika sira-ne'e. Aleinde sasán uma laran, sasán kioske ahi mós han, animál balun, motorizada ida no kareta táksi ida. Tuir informasaun balun ne'ebé mak GMN hetan iha terrenu, husi membru polísia katak inséndiu ne'e akontese tanba deskonfia ema deskoñesidu mak sunu. To'o notísia ne'e publika, GMN seidauk hetan dadus kompletu husi autoridade lokál kona-ba númeru vítima afetadu ba inséndiu ne'e, tanba ekipa servisu Protesaun Sivíl sei rekolla hela dadus husi komunidade. Napoleão Xavier, Jaime dos Santos, GMN.